feria quarta infra hebdomadam nonam per annum salvete sum Nelson de dina ordinis predicatorum ex lexio sancti evangelii secundum marcom in illo tempore veniunt ad Iesum sadutchaei qui dicunt resurrectionem nun esse ed interrogabant eum dicentes magister Moises nobis scripsit, ud, si cuius frater mortus fuerit et reliquerit uxorem et filium non reliquerit, accipiat frater eius uxorem, et resuscit semen fratris suo. Septem fratres erant, et primus accepit uxorem et moriens non reliquit semen, et secundus accepit eam et mortus est non relicto semine, et tertius similiter et septem non reliquerunt semen. Novissima omnium defuncta est et mulier. In resurrexione, cum resurrexerint cuius deis erit uxor, septem enim abuerunt eam uxorem. Aid ilis Iesus, non ideo erratis, quia non citis scripturas neque virtutem Dei, cum enim a mortuis resurrexerint, neque nubent, neque nubentur, sed sunt sicud angeli in celis. De mortuis autem quod resurgant, non legistis in libro Moisi super rubum, quo modo dixerit ili Deus inquiens, ego sum Deus Abraham, et Deus Isaac, et Deus Jacob, Non est Deus mortuorum? Sed vivorum, multum erratis, verbum domini. En aquel tiempo se acercaron a Jesús unos saduceos, de los que dicen que no hay resurrección, y le preguntaron, Maestro, Moisés nos dejó escrito, si a uno se le muere su hermano dejando mujer pero no hijos, cásese con la viuda y dé descendencia a su hermano. Pues bien, había siete hermanos. El primero se casó y murió sin hijos. El segundo se casó con la viuda y murió también sin hijos. Lo mismo el tercero, y ninguno de los siete dejó hijos. Por último murió la mujer. Cuando llegue la resurrección y vuelvan a la vida, ¿de cuál de ellos será mujer? Porque los siete han estado casados con ella. Jesús les respondió. Estáis equivocados porque no entendéis la escritura ni el poder de Dios. Cuando resuciten, ni los hombres ni las mujeres se casarán. Serán como ángeles del cielo. Y a propósito de que los muertos resucitan, ¿no habéis leído en el libro de Moisés, en el episodio de la zarza, lo que le dijo Dios? Yo soy el Dios de Abraham, el Dios de Isaac, el Dios de Jacob. No es Dios de muertos, sino de vivos. Estáis muy equivocados. Palabra del Señor. Kai erjontai sadukaioi prosauton, hoy legusin anastasin me einai, kai eperoton auton legontes. didaskale Moisés egrafen gemin, Joti eantinos Adelfos adelphos apothane. καί καταλείπε γυναίκα, καί με αφέ τέγνον, χινα λάβε ο αδελφός αυτού τεν γυναίκα, καί εξαναστέσε σπέρμα το αδελφό αυτού. Χεπτά αδελφόι έσεν, καί ο πρώτος έλαβεν γυναίκα, καί αποθνέσκων ο καφέκεν σπέρμα, καί ο δεύτερος έλαβεν αυτέν, καί απέθανεν με καταλυπών σπέρμα καὶ ὁ τρίτος ὁ σᾶουτος, καὶ ὁ οὐ σπέρμα, ἐσχα πάντων καὶ ὁ γκυναί ἀπέθανην. ἐν τῇ ἀναστάσαι ἀναστώσιν, τίνος αυτόν τῶν γυνέ; γκυναί, ὁ ἔσχον ἀὸ γυναίκα. γκυναϊκᾷ. Εὕ ὁ Udia tu to planas te meido te grafas, me deto en dynamin tu ceu. Hotan gar ec necron anastosin, ute gamusin, ute gamitzontai, aleisin hos angeloi entois uranois. Peri de ton necron hoti egeirontai, uc anecnote ente biblo moiseos, epitu batu, hos eipen auto hos legon. Ego hos Abraham, kai hos Isaac, kai hos Jacob. Uc est in Theos nekron, ala tson Polu planaste. Hologos tu curiu. Dominus boviscum. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et filius et Spiritus Sanctus. Amen. Opto te videre, Christe.